Ég var snemma búið leik og fóturinn minn hætti að stækka þegar ég var barn, 1984 og ég var skorinn upp á landspítalanum af því sem ég lefið mig bara að kalla geðsjúkum brjálæðingi sem vissi ekkert hvað hann var að gera og hann kom vextinum á stað aftur en hann eyðilaði mig afstöðun og öllu og allt mitt líf fram að þrítugu má segja helvíti og vani ná eiturlif sem lækna ræflum sem byggu til þetta vandamál og bara komin á líknandi meðferð lifja þrítugur út af stóðkerjur vandamáli. Þegar þú varst að alast upp vissurðu þá að það væri einhver pappi þarna sem að afneitaði þér? Já, það bara máli, sko, mamma leiði mér einu svona ringi í hann ég man eftir þessu, sko, benni svo að gesti gær og þarna ég bara lítill strákur, sko Og þetta fíbl sagðist alltaf að koma með Agraborgin upp á Skaga og heimsækja mig og ég sat niður í Agraborga bara eitthvað í tvær vikur, sko. Hverja þarf að beðið eftir þessum mann óþverramæður og þetta svo ljóft, sko. Við lítil bönn. Þetta lítur að vera svolítið djúft sár á sálinna að faðir manns afneiti manni. Já, það er bara alveg svakalegt. Og vera svo upplifað og ennþá bara nú komin á gamalsaldur að maður sé hvergi velkomin og engin vilt mann og ekki Sævar verður bara úti Síðan, eins og þú segir mamma þín verður úti þegar þú ert, hvað átjón Eftir alveg rosalega erfiða og langa bara veikindagöngu þarna 40 ára gömul og mér tókst að líta á það tvítugum að þetta væri líkn Þetta væri henni fyrir bestu Já. Svo gerist þetta hún lendir í fjárglæpamanni sem var leigubílstjóri og hann sat fyrir utan geðdeildirnar og fyrir svona konum og fekk hana til þess að skrifa upp á fyrir aðleguna sinna. Hún bara búin að veðsetta íbúðuna sem hún átti orðið og þetta fór alveg með hana sko. Þarna, þú veist, þarna átti hann sér áðið og kemur niður úr þessari manniu hvað hann hafi gert. No. Og hún sá gleift hún bara glasa svepptöflum og skar sér á púlsbækja vegna ég kom að þess 18 ára gamal sko. Já og hérna stuðningurinn upp á skaga var í því fólkinni ég fyrir klappa baki og mér á sagt ég verið svo duglegur Gastu eitthvað unnið út úr þessu eða var einhver áfalla hjálp eða var sálfræðingur eða eitthvað það var eitthvað reynd við skulum nú ekki taka allt af þeim upp á skaga en þau reyndu aldrei að hjálpa mér þau eftir að skamma sín fyrir það að láta undir höfu leggjast að hjálpa ungu manni í svona stöðu en þetta var rosalegt og voru að horfa út í fréttunum ykkur að leita með priki af mömmuðinni sem átti að vera í pössunum upp á langbítara Já, ég skil Það er ekkert í lagi Og síðan finnst hún þá er ljóst að hún hefur orðið úti í kuldanum Já. Bara fannst frosin í gegn liggjandi í fóstustefningu fyrir framan sjónustamistöðun og hringunni og hún labbaði áttina ljósinu sko og lagst niður sem taldi sér vera borgið sko. Tók á sig skóna og lá bara það svo hérna ég vetur þegar þetta lið bara henda mér út þarna, hvað þetta er hana og er enn að gera þá svaf ég í bíl sem var ekki sengi strömmur á við hann eitt ég ætlaði að fara að laga fyrir vinn minn ég var undir þremur dúnúlpum og í kraftgala og ég fann hvernig lífið það var byrja að færa úr og ég þegar þú varst út í kuldanum já, og þannig er ég að upplifa aftur þetta, þennan hryllilega viðbjóð sem að gerist og fann það á eigin skinni hvernig mömmu leið og þau vissu að þessu og fann að springa á mér hendurnar í frostinu og þau bara fara burt vinir þeir bregðast núna ég svolítið sár sko þegar maður fyrir að tala vin þegar ég í vinnunni upp á byggðasafni ég að gera gott fyrir mig og fjölskylduna mína þá sé vinur minn komin inn í svefnherbergi já þú veist hugtaki vinur breyttist svolítið við þetta í mínum huga það er rosa áfall að lenda í svona þegar að maður svikin ég lífið mínu eins og ég þekkti það sko. Þetta var mitt líf, ég átti þessi börn mistirindar eitt að þú mistir eitt svo hann var svolítið nú að vera lasin eða svona órólegur ekki lasin og nýkomin úr þessari þarna fimm vikna skoðun eða hvað það heitir og alveg allt í góðu þar
En svo fannst mér að búin að vera hljóður full lengi, svo ég fór að tekka og ég var, er svolítið stressaður, hysterískur í verunni, sko, hún var svona gátt að barnið sé anda og svona. Mm-hmm. Og þarna var ástæða til þess að gá, hann var ekki að anda lengur. Já. Og bara var blár, sko. Hvernig verður manni við þá, þegar þú sér þetta? Ég veit ekki hvernig ég á að útskýra það. Það bara, þú veist, maður aldrei gert ráðferði neinu svoleiðis. Mm-hmm. Vist, ég hef búin að missa marga ástvini og það allt mjög sárt, sko. En þetta er bara þá enginn að lendi þessu, sko. Mm-hmm. En þetta gerist. Nei. Og þetta fólk sem er í fullri vinnu við það að gera líf mitt erfiðara, heldur að það er nú þegar, mm-hmm. það ætti frekar að vera hringja sín á milli hérna og reyna að koma á einhverju sambandi milli mín og drengjana minna, áður en það verður úr seint. Mm-hmm. Að því fólk í minni stöðu, það lifir ekkert mjög lengi. Og ég er búin að vera að leita til þess að fólk satna velferðasviðið að hvað þetta kalla sig. Mm-hmm. Og eina sem að kemur er bara þvættingur og bull. Mm-hmm. Og það var að segja við mig í byrjun árs, ég var skrifaði undir einhverja pappíra, þar sem ég var að sækja mjög einhverju vorteimi, mm-hmm. og það verið enginn frá þessu teimi gert einu sinni tilvenn til þess að ná sambandi við mig. Mm-hmm. Og sko komið yfir hálft árs, það er náttúrulega, er alls ekki í lagi, og svo er að segja að ég ætti að fá útluta hérna, smáhísi upp í Laugardal, no. og svo var þessum smáhísum útluta núna fyrir einhverjum vikum, og ég fekk sérst ekki útluta. En ertu búin að vera sem þetta á einhvern svona biðlista lengi já, að fá húsnæði? Já, ég bætt miklar vonið við þetta, þó ég hef nú sjúst ekkit verið opbóðslega hrifin af pælingunni per se, ég vil bara fá venjulega íbúð, bara upp í öryrkjabandalega einhvers þar og fá að bara að vera í friði mm-hmm. og reyna kannski að stunda þessa málningavinn og þessa húsalist, að ég bara er flinkur í því og mistu þetta gaman og ég get alveg tekið hann með lítil verkefni og skila þeim vel. Já. En ég get ekki gert svona um einhverju tjaldi hérna upp í konungkoti. Það eru rottur hana, manneskítur, sprautunálar. Þú býrð núna bara í tjaldi. Já. Mm. Hvernig, hérna... Jöfullin, já, pælt í því. Hvernig, hversu, er þetta ekki lýjandi að vera svona... Jú, það er nefnilega, þetta er bara að ganga ansi nærri mér. Já. Mér er illt í löppinu stundum bara, þú veist, að mér er liggjandi einhverju tjaldi og það væri allt miklu betra og fyrir alla ef ég geti bara fengið að vera hjá kærustunum minni og fara í sturt og þess að venjulegu maður og busta kannski stundum tennurnar eða eitthvað. Mm-hmm. Það væri bara svo gott.